В ходе совещания говорили и о соблюдении основных заповедей религии. Глава Чечни призывает жителей региона придерживаться традиционного ислама. Проявления ваххабизма и экстремизма в любой форме будут пресекаться в корне. ДӀабоху. Зудчунна кӀарура Ӏаьржа хӀумаш йоьхкина, чӀенга дӀа а ехкина, ара яьлла, зуда шайн чуьра ара йолуш волу боьршатан хаа деза. И зудчунна оха дӀа а егга, хӀунда аьлча цхьана а меттахь шариӀатехь догӀуна, цуьнан сов даьккхина долуш долу, хӀокху махкахь лелош долу духар бусалба динехь фарз тилла боху вай. Хила ма деза шариӀатехь духар, вай пайхамар суннатехь Делан салам охьадиллина долуш духар леладе боху вай. ДӀабоху, ваххабистех тарина маж йина и маж, хьал, маж хьайн корта хьабоккхур бу аса догӀуна. Вай къоман первый президент вина, и тера лелаш болчу наха. Уьш бахьана сотни тысяч нах бала а белла, 5000 пропавших без вести ву, тысячами нах молланаш, карахь герз долу нах байина кхийрехь. Цуьнан тера лелатар бу. Дера доьссина, дера шина, дера ван лелатар бу. Рамзан Кадыров отметил, что каждый житель Чечни обязан соблюдать Конституцию и законы региона и страны, в которой он проживает. О том, что в республике созданы все условия для того, чтобы свободно исповедовать свою религию, говорят и известные в мире исламские богословы. Вай хӀокху махкахь дӀахаа деза массарна а догӀуна. ХӀокху Ӏедало халкъо бохург деш хьадоху ма ду Ӏедал. ХӀокху Ӏедало бохург дан деза ду халкъа. Для этого вай Конституцию яздина, закончу ду. Законы Российской Федерации догӀуна, законы Чеченской Республики, Конституция Российской Федерации, Конституция Чеченской Республики. Вайн иза цуьнан даха и шиъ вай дехаша, цара вайн догӀуна, вай дин лело вайн бакъо елла. Отдельно глава Чечни говорит и о тех, кто уехал в Сирию. Мотивы этих людей остаются непонятны. Вопрос вызывает и ситуация в самой Сирии. Кто и на какие средства ведёт войну в регионе? Цхьана къамел деш. Тхо тӀедогӀур догӀуна, тхо дӀа хӀунда вахана хьо? Вай тхо оццул вай мунапикъаш хилча, вай оццул кафирш хилча. Вай дай а ца до, Сири хӀунда вахана? Вай ма дац, хӀетахь вай винца печа хьоькхуш догӀуна. Массо а меттахь дийнахь, буса, массо а меттахь дуьлдаллийна ма ду, массо а меттахь догӀуна. Карахь топ йоцуш. Интернет чохь болуш болчу наха, цара и мел доьшу всё равно догӀуна, Ӏехайо. ХӀинца Ӏеха ма йина, дӀа ма кхаьччина цигахь цара шаьш ма боху, Турцехь ма бу уьш хьабаьхкина, дехьа а бо, сиха цӀе дӀабаханаш, цӀа дахийтахьара тхо бохуш, хабарш кхоьруш. А хӀунда дохкуьйтуш ду боху? Цигахь грабежиш ю, цигахь къаьхьа де ду, цигахь нах хьийзош бу, цигахь зинаш деш бу, цигахь хӀокху дуьненна мел долу хӀума ду, цигахь Западо, Европа ахчанаш луш бойтуш тӀом бу. ХӀай ца хилча, оццул герз стенгара долу? Представь, дай иштта догӀуна. Го баьккхина ладеш йолу пачхьалкхаш ю ахь. ХӀокху дуьненна мел долу современный герз стенгара долу царна? Царна долуш ца хилча. ХӀа, я понимаю, 1000 стагана, хӀа, карадайтахьа. 10 000 стагана, 15 000, 20 000 стагана герз стенгара долу? Асад догӀуна, тӀом беш ма вац цаьрца. Асад шен миллиш чу а воьлла Ӏаш ма ву меттахь догӀуна. Цуьнан эскар цаьрца тӀом беш ма дац догӀуна. Вовшийн леташ беш. Хизбуллах, братья мусульмане, уьш ма ю леташ. Царна герз стенгара даьлла? Америка луш ца хилча, Европа луш ца хилча. Цигахь вай накъост ву-кх европейский базашкахь, НАТО базашкахь кечйина догӀуна. Вай цара юкъавайтина догӀуна, цара герз делла, массо а кечйина догӀуна, чукхоьссина вахьа а ваьхьа цигахь. Украине хьаваийтина а бу, Европера догӀуна. За Украину тӀом бан хьабахкийта вай накъост бу цигахь. Марселе Ӏама а бина догӀуна хьабахкийтина. Герзаш делла, массо а ма яц цигахь первый догӀуна, сборш йина. Американ тӀаьхьа а гӀоьттина, Европан тӀаьхьа а гӀоьттина тӀом бан ван мегаш ду-кх. Нохчийчохь Ӏан мегаш дац, Европе Ӏан мегаш ду. Публичный домашний налог луш, именно иза а юуш, Ӏан мегаш ду, нохчо дӀа а вахана. Цхьа а болх ца беш, къа ца хьоьгуш, ассалату вассалам, со бусалба ву, со хӀун яхьалина гу, охьахиъ, церан налог юуш, Ӏан мегаш ду, кхо цӀахь хьайн латта лелош, хьайн къа хьегна болх бина хьуна догӀуш долу ахча хьан а оьцуш ван мегаш дац. Вай хӀо цӀахь дерш шаьш мунепакъаш ду, а цигахь догӀуна, бежанца хилла, дай-мохк Ӏаббитина догӀуна, йиша ша Ӏадда а дитина, ша верг Ӏадда а витина, дӀа а вахана, ведда дӀа а вахана. Глава Чечни считает, что надо усилить работу в плане духовного просвещения общества. Нужно проводить больше профилактических занятий с населением. Резолюцию, принятую в ходе недавней международной исламской конференции, необходимо довести до каждого школьника и студента.